Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Yɛs, wi jɔs de dɔn John Thorpe Community, Rokel. If yu nɔ bin dɔn wach John Thorpe Community, Rokel, klik ya, ɔp ya, na in de dis so. Dis vidio, i bin lɔs in transit, bɔt i dɔn apia bak. Rayt naw, wi dɔn lɛf John Thorpe Community, wi dɔn kam na Kondolo Community insay Rokel. Wi dɔn dɔn wit John Thorpe, wi de Kondolo. Na di kɔmyuniti dis so insay Rokel. Yu no usay Rokel de, ɛn? Na di Western Area Rural. Na de Rokel de. Wi bin dɔn du Rokel, nɔto wan vidio sɛf wi gɛt na dis chanɛl fɔ Rokel. If I'm not mistaken, wi dɔn gɛt abawt fayv ɔ siks vidio fɔ Rokel. Bɔt dis pat ɔf Rokel usay wi de so, na Kɔntena, bɔt na dɔŋ di vali. A kin ɔlwez tɛl wi, wi gɛt di hillside, wi gɛt di vali sayd. Wi bin dɔn du di fɔs pat, we na John Thorpe Community. Wɛl, if yu bin dɔn klik am ɔ if yu bin dɔn wach am na ya lɔng ago, yu go dɔn si am. So tide, wi want fɔ tek insay Kondolo ɛn Marut, di kɔmyuniti dɛn insay Rokel. Bikɔs di wan dɛn we de na Kondolo bin dɔn se, "Triple A, wetin de go ɔn? Fɔ se yu kam te John Thorpe, yu nɔ rich na Kondolo?" Wɛl, Kondolo bin lɔs in transit, bɔt luk am, i dɔn kam. Wi de ya naw. Na Rokel dis. Rokel vɛri big. Dis kɔmyuniti, i vɛri big. Jɔs wach ɔl dɛn difrɛn vidio dɛn we wi dɔn ɔplod fɔ Rokel. Ɛn wi nɔ stil dɔn am o. Bɔt wi kin stil gi am di grin tik se yɛs, wi dɔn kɔmplit Rokel pan wi difrɛn difrɛn ples dɛn we wi se wi de go insay Sierra Leone. Bikɔs usay wan gren kɔmyuniti dɔn gɛt wetin lɛk siks vidio. O o, wi dɔn tray. Bɔt Kondolo se dɛn nɔ go gri mek wi bring dɛn yon ɛn Marut. So dis vidio, wɛl, na una yon. Na insay Kondolo wi de so. A lɔt ɔf wi na di diaspora, wi gɛt os dɛn na Rokel. Wit ɔl di difrɛn kɔmyuniti dɛn we wi dɔn go ya, a tink Rokel gɛt mɔ bildin projɛkt going on fɔ dɛn pas bɔku ɔda kɔmyuniti dɛn we wi dɔn go. Rokel. Wɛl, yu go bia mi witnɛs. Yɛ? Yu kɔnt ɔmɛni housing structure dɛn we akchuali dɛn de bil rayt naw. Lɛft, bay yu rayt, di grinri de o, bɔt i nɔ bɛtɛ egen. Bikɔs as wi kin se na Salon, Rokel dɔn opin. We i opin, di grin de kɔmɔt, we na di gras ɛn di tri dɛn, ɛn di housing structure dɛn de tinap bɛtɛ bɛtɛ wan. Yu go se na migration? Ɔ wetin yu go se? Na divɛlɔpmɛnt? Aw yu wan kɔl am? Yu si layt ya? Yu si layt pol? Nɔ, bɔt layt de na dis wet nɔmɔ. Yu de wach, if yu de si layt pol. We yu si wan, mek lɛ a no. We yu si wan, mek lɛ a no. Wi de insay Rokel. Ya na Charles Drive. Charles Drive wi de so. Rokel Kɔntena, bɔt na di vali sayd, nɔto di il sayd. Ya na Charles Drive. A de tɛl yu, de wach nɔmɔ. Yu go se, "O, luk da waya." Yɛs, bikɔs dis vidio, i dɔn te we wi du am, nɔto insay ren sizin. Yu no se if na bin ren sizin vidio, yu na i fɔ tan lɛ. If yu rimɛmba, John Thorpe, insay John Thorpe, na de wi bin go na Limba kɔna. Bɔt naw wi de insay Charles Drive. Rokel kɔntena na di vali say. Yu dɔn si yu os we i de bil? Ɔ yu nɔ si am yet? Ɔ yu nɔto Rokel? Oke. Ɔ nɔto Charles Drive yu de bil? Oke. Stil de na Charles Drive. Yu si di pol, ɛn? Yu dɔn si am? Se layt de na dis pat. Dis pat gɛt layt. Bɔt da ɔda pat we wi bin kɔmɔt fɔ kam na ya, dɛn nɔ gɛt layt. Na Charles Drive ɔlso de, wi de ritɔn. Usay wi kɔmɔt, na de wi de go bak. Na ɛksplɔ Triple A o. The one and only. We dɔn nak chɛst fɔ sho yu di ɛntaya kɔntri. Explore with Triple A. Kondolo kɔmyuniti insay Rokel kɔntena na di vali say. Wi dɔn dɔn Charles Drive. Lala bay bod fɔ yu. Pɔsin si se bildin strɔkchɔ dɛn de go ɔp. I se, "A, wɛl, lɛ misɛf jɔs kam put am de," bikɔs swamp eria de ya, we di bot dɛn kam wit di bod dɛn, i nɔ nid fɔ go fa egen. I go kam bay frɔm mi. Bɔt yu kam ɛksplɔ wit Triple A fɔ a rizin. Op se nɔto yu fɔs vidio dis na ya. If na yu fɔs wan, fambul, yu dɔn mis. But the good thing is, na YouTube. So, nɔto fɔ se na lɛk redio. Dis wan, go na wi upload. Yu go mit a lot de wet fɔ yu de. Ples dɛn we yu nɔ de tink sɛf. Wi de gɛt a lot of calls dɛn. Ivin do di calls dɛn nɔ de mach di views, but we are grateful though. Wi de gɛt a lot of calls frɔm pipul we de kɔl wi se, "Triple A, tɛnki. A dɔn de na Freetown fɔ dis lɔng. A nɔ no se dɛn ples ya bin de. Triple A, mi na Bo a bɔn. Bɔt di we we yu sho mi Bo, Triple A, mi na Waterloo. Waterloo, dɛn se Triple A mistek pan Saint Mark, i go se Saint Mary's." Di kayn ɔf kɔl we Triple A gɛt. Se, Triple A, yu tray pan Waterloo, bɔt na Saint Mark na yu go kɔl Saint Mary's. Triple A, tɛnki fɔ Wellington, Peacock Farm. Triple A, mi na Allen Town, na de a de bil. Yu mek a si mi structure. Una ɔl tɛnki we de tɛl wi tɛnki. Tɛl yu se, na una na di rizin we mek wi de du dis. Bikɔs a wan aks yu tu, pan ɔl di vidio dɛn we wi dɔn du, uswan na yu bɛst wan? Uswan? Lɛk Face Community. Te tide dɛn nɔ gri ansa wi. Di wan dɛn we de na da kɔmyuniti de. Wi kant wet we wi gɛt fɔ gɛt di ɔda interactive segment dɛn na ya. Lɛ Lɛk Face Community tɛl wi usay dɛn pul da nem de. Bikɔs wi gɛt New London, wi gɛt New York, wi gɛt kɔmyuniti dɛn o. We dɛn ɔl wi nid dɛn ɛksplaneshɔn dɛn. Aw dɛn kɔmyuniti dɛn de kam to pas. Bɔt na Rokel wi de so. Kondolo. Na de wi de. Si layt de. Da ɔda eria usay a bin aks jɔs naw, dɛn gridi dɛn yanda. Layt de dis pat. Yu de si we a de tɛl yu ɔl di structures, rayt? And it's motorable, even though sɔm ɔf dɛn rod ya, dɛn nid grading. Mek di bɛst advays we dɛn de gi na Salone. Udat sabi? Na jip. Nɔto so? Na jip na yu fɔ bay bikɔs ɔf di rod kɔndishɔn. Se bikɔs if na ka, wɛl, kushɛ wit di undercarrier ɛn di exhaust. Wi de dɔn Kondolo, wi de kam bak na John Thorpe, in bak kɔna. Ɛn go Marood kɔmyuniti. Chɛk wan ɔ tu swamp dɛn. Dɛn gɛt lɛk mangroves na ya. Bɔt we wi rich de, yu go disayd wetin yu si. Wi dɔn kam bak na John Thorpe. Pat 1. Bɔt na pas wi de pas. Op se yusɛf de ɛnjɔy lɛk aw wi de ɛnjɔy wetin wi de du. Mek shɔ se yusɛf de bring pɔsin dɛn kam on board. So the more the merrier. Lɛ wi chɛk wetin de kɔna ya. Aw yu si Rokel, dis pat ɔf Rokel do? Marvin Banks on the beat. If yu de dawt wetin a de tɔk, yusɛf de si. Na John Thorpe. Wɛl, fambul, if yu dɔn wach te rich ya, tɛnki. Yu rili lɛk Explore Triple A. Bɔt nɔto ya wi de dɔn o. Wi de kam go na di swamp dɛn. Bɔt mi de tek a bak sit kwik. Nɔ fɔgɛt se ya na Explore Triple A, we wi dɔn nak chɛst fɔ go ɔlsay na Salon. Wi de sho yu ɛvri distrikt, chifdɔm, tɔŋ, vilej, til ɔlsay dɔn. Ɛnjɔy Rokel. Tɛl ɔda pɔsin se Explore Triple A de tek yu arawnd Sierra Leone. Bɔt nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Lɛ wi ɛnjɔy naw, ya? Tɛnki fɔ wach.